Yep, ka chu. Bonchauvin jingkah pha, jani jingkah a chu market na thil cho ka che a le ka hai um in tin. Ka hai um kit in tin tu jingkah hi ka cho di hi a. Ka hai ho chu. Jou teng le market ka lhun lang teng le, iti sei tha, eiho lang ka ga kikhel am, ipi ti am, themkhat kan vetsah diu hi na. Tua hi lampi ka jot hin, ana ngah vo. Hiche bei a hi, ima chai thei kit lou tai. Tua hi market lampi ka jot peh ka lhun lou lai. Chulai hi. Rang ka nam lang ka. Hiche langa, hiche lang khel, hiche block khel la achung, ani, hiche bana, ban keiho umna hi a. Market toh ichan a kinai am chu ka vetsah u hi. Tua hi market chu ka lhun a, kijohna lang chu ka lhun lou lai hi a. Chulai hi von ho kijohna phone na. Kijohna lang chu tile chilang asung lang khu hi a. Jou le ka che di hi. Chulai a hi. Na, ajat chom chom na. Ajat chom chom kijoh. Chulai a hi tile. Phone. Ipi pi a hung nang te hi. Ve leo. Realme. Vivo. Achom chom Samsung jong um. Achom chom um. Oppo jong kit na. Jat chom cheh. Aman ho chu. Hiche hi 200. 100. Aman ho jong kijih tha tha hi na, ani, a phone min ho toh. Naosen von ho lai a hi. Hoi thei dan. Cute thei mo mo. Chang tha wa. Cha ka nei teng kicha tante. Hoi thei. Lai a hi tile, kitchen thil ho na, asung langa atam e. Ka ga lut na, ka poi. Langa jong hi um a. Hitia hi thil ajoh jiu a. Chulai a hi ipi ipi ana joh u tam bol te. Testing bol dan. 这你要擦屁股嘛，对不对？两边擦的嘛，对不对？这个啊，就是这个。啊，马上就可以用了的。所以好用在这边。啊，全自动，它什么的不挑。 Chulai hi bread area hi kit tai. Bread chu ve tang jat jat. Chulai lhang hi tile. Bhujia. Murukku. Chips jong um chin langa. Prawns aloi, ipi ipi aloi. Cha chu hi ja. Bread lian la. Bread tin la chu ajat chom chom. Square, Chinese square. Chulai lhanga hi von man ho khu veu vin. Aman bai tah tah um, cheng 5 man, cheng 5 man, cheng 6 man, cheng 2 man jong um, chulanga khu na. Chu aman chu adung jia chu um. Oh, bag no ka ka. Yakachu. Yakachu. Cheng 8 man, man ta chu. Hiche lai sunga jong hi. Ken jong von kakichoh ji hi a. Aman ho hi, hiche lai a bul pa pen a hi. 2000 man hi a, 6000 man hi a. 2000 man ho chu tapa. Na half pant ho. Ina um na ji ho. Lai a hi, 1000 man. 还有这个蓝色。 Aman ho hi. Ve leu chun. Hiche hi 10 a thum. Hoi ahi avang ana. Ani ti dan. Kichoh ta, kichoh ta. Tua hi fruits area kalhun kit ta. Orange hi a chu, chiti le pear ipi ham ti, naspati tabang intin na. Naspati ta kilo na avanga kilo. Liang thei um a. Chi pi tai ni ka pen. Passion fruit ikhat, gamsa jep. Na, gamsa jep. Hiche, hiche. Hiche lai ti ti chu hita ana. Melon hi, melon, watermelon tu. Hiche hi, lengthei chu langa mango um ana. Kum ton chu veu, kap de. Tai tu mo. Kum hu hu in. Thing chang mai. Chulai a asunga khu samchen ahi tin. Hiche lai a hile malcha ko, ti thing kiti ho na. Kiti ham be kiti ho. Cha, Indian shop. Kajol nun eina lam. Bihun. Langa ho. Chule payas, onion. Ka det lunghel sa a thingpu lui. Thingpu lui hi poi. Tua hi, chulai sunga khu kalut ding ahi a. Kei thil choh ding. Tu ka choh go. I lut ding a le, chulai hi. I hem ho, ipi pi bol kit tam khat ka ching ji dang dang. Mi hi jat nung lang hi queue a ding kit ding hi jing. Ve vo, ve vo, jingkah matah pung 8 makhai pung 9 ho hi tua hi. Okay, come. Come here, come. Chim um ji dan da. Da ini pun ba ke. Salam ji. Okay, come, let's go. Okay, morning, everybody, huh? Go straight, go straight all the way, huh? Go straight, go straight. Chi hi, sunflower um e. Balei lut jong um a. Kolsa jong um a. Thingkol kai jong um kit na. Sung kalut tai. Veggie section. Changmai. Spinach. Green salad. Lai a hi. Tui kachoh ding ana chun. Jan sung ka kachoh hai. Lai hi. Jan khat na theng khat ka hai ba sa. Aya, ipi dai o belep na. Belep na. Wow, mi ho chu. Barandi a um kit. Bana chu beloi. Wow, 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 wow. Beloi. Ka kichoh gam ta chu hi chu jani jingkah a chia. Dahang si. Dahang hi vin lang na. Ka ga mo sen si. Niteng khat ni eina tup geh uvin nate u. Hai. Price thep thep ni, ni ho na. Lut lut ni. One tray. Yeah, this one, the biggest one, $7. $7. Or you want 6.50, $6 also have. Normal one how much, ah? Normal 5.20, 5.70. Okay, then the small one, 4.80. Never mind, 5.20, ah. Okay. 5.20. Oh, yeah, 5.20. Di chu. Chi chu ta ta yong chu ni. Chi chi ipi a chu ni. Da ho bom le. Chi ho, bala chu han, ipi chu han. A tu no chi kha. Aman ho chu. Ati chu, sa akang kina. Ya hi ajat chom chom a. Chi tau chu, chi pi ham mu ham. Ka de chang mai chu o. Chi hi. Kihon sot la pe pat kana nei kha le chu o. Kanu ka gel le o. Kanu in ana bol chi in tin chi le hi. Sei hello ve hi a na. Chilai hi ro kham kina. Bana ji kina hi le. Chilai a jong um kit na. Chilai a jong um kit na. Abana hi. Chilai ho, chilai a jong um nalai. Len tho ve hi, abona hi. Ka thil choh bou ka choh di hi a. Ka thil choh bou ka choh di hi a. Chilai hi tile, ka choh ho, kichoh ni kit ta na. Ta chilai a jong um nalai. Vang ka choh, vang ka choh soh lou re tai. Chilai a hi makha, makha. Kikhe doh sa na. Chi ipi ham ka he he. Kaikong na chi ka. Hung a gop hi a. Chi jong hung a gop nou cha cha. Atui atui. Inlang khong teng kan kipu. Thil dry ho lang ho na, chilang ho. Ani tile. Coffee shop food court na. Kei jong tua hi drinks khat ga don nge. Ka. Hello ho. Ka. Drinks khat ga kichoh nge. Soya milk. Chulai a. Kueh jong ajat jat um. Sao patah patah loi. Dem pil pil loi. Hitia hi, ken tua white color pan ka kilah di. Soya di. Soya milk na. Chulai lah hi kiti le carrot cake, carrot cake ka du pen. Vegetarian. Mo chu. Hiti tho nalai ta hi. Lockdown hung hi kina le koi cha kimu lou le ta sti vang. In ka kile kit de tai. Chulai a hi. Kei a chi tile. Ka drinks kichoh chu hiti chi ka du mong mong ken. Soya milk. Jani jingkah chu hichi soya bean ka ga choh a. Chi hi na, chi drinks hi semna dinga. Ka du val. Kan kisep lou vang a, ka sep lou val. Okay. Tu jingkah a thil ka choh teni chu chi hi hi ken chi tile dam panda ati uva. Thil ho soup ho ham na hon tile na, anam angeina ding. Tui chom. Chutile a tui chu hi a na, tray khat ka choh chuteni hi hi ka hai chu jan jingkah a, tun jingkah a ka choh phat kit. Tua hi, ina ka kile chai ka drinks ka don chai ta. A keu bulong a um ta. Keu bu. Chige a kan ne lou ta. Ka du mama. Iti jeh a chi ka kimu ham tile. Kei chu ka changa ka um a le. La ka ngai le ka lungmong sel in tin na ka changa hi jong le. Hung leu lou a la ka ngai ka chi nom ka sa val na. Ni het uvem. Ana mang phasil sel tau in lang chi ta na. Ka pau ka vang ka ko va hai mi um in tin na min ei vet. hahsat thei u da. Ei vet nom ka bol be da.